Frangsi Akero Pilo, Lidum Ladak ICTC Hamren Subdivisional Civil Hospital of Nakahamriapo. Kasi Kat News Lapen Karbi Anglong today Panda Dak Anang Kom report Suro Pilo. Kasi nang li nang karju alam the kela hello. Bangkuan si HIV lasu financial year 2023-24 ke test lapen positif ke long mapika lasi itum ladak total itum general client la HIV test pon lo 1954 nos lapen lasong bong total HIV positif long lo bang krenar cap lapen ANC latum bang ke total test pon lo 1000 lapen positif long lo bang klik ini adalah laki long keong dong ke umat atau menghancur simet kelong keong lo lada. Pasong bong kelong keong naik ke IDU injecting drug user la ingprim kacipum bensi bisi bahag kelong lanon obi kimietum la ingprim kacipum bang bat piglo apai kasi inut infected asirin zongsi cepat coy pen use dun kapreka long cipum dun lo lu tangte kala bang talong lo keti lason si non laso akisu bang ingdam pon bom lo nili kacini ateng mate mathada mateng lu tangte nitum la HIV jitia nitum ditek long lo lu tangte la phan proper counseling koripo history pura nitum NC alang phan post test counseling kurisi ART di Medial Kolesan toy la suhri tum history kelong ateng klutante alang litu majir pu du pik la si kewang ve du pik la hayajir potum la sinon itum phan isi asaya ku akimi ang pitulo index testing pu jitu indut pen long lo prote alang li partner la pen alang li spouse punot ba biological children puno lahit han test lab nangji lalu pelotangte kado kowe society hanta mesen ko dongsi testi pelotangte nitum adon si la HIV ki suke dokoko awi la blood transfusion pulo awi infected awi jongsi itum endun lo pelotangte long lokpo la ison lo la pen sexual contact putapu ba unprotected sex pupenta longpon lake hala suarlonon sopin sonor la HIV yakisu dopen la protection use hala anuka prekin suarlo sopen si la aoga wi se polo plotang te suke solong non lokpo la pen son thoma bangke la mohejong e pula ingprim cepat choy la infected in syringe penjong si tum use do no te long lokpo la talo la pen son clear bangke pregnancy hut la tu met sabi ke test ke la hello doma we ma jong si do plotang te hala asu abangta kitlong ye phan a chance thio la pen ang litum jong si la HIV salam thi kachini gang tum plotang te la dak Hamren ICTC center long wang tame la pen la dak jong si ke wang pine jong si kasik sak la pen ka phire du plotang te mang litum la headline number do 1097 ladak ke 24/7 nang litum la HIV salam pu thak chining tung opute call pen arjutame hoklo itum la medical tum department det ke pun athema nitum dak office ta jingni nang ko patient honta lang nang ko lasi dakke NGO puta la health related abang ta weda masin itu masap kasik saglo nitum la medical team mantume jelong awareness pidampo la pen ahut adak bahera pen kewang atum project atum wang pen school lo ngason si awareness pidam longshot adak local hoi pu bang ken itum NGO punot belek hampang pen sistame itu awareness bang ke pilong leder lo la pen la awareness itu me kenang solonon athema la ke non pining bang ko rahini lo morning ke hoitu bang double badet attack la silahai ke kham duni phambang ke itu rong akisar ganggura puno
ba BDC chairman atum punot la kaduk abe itum chera pet pensi la bang ke claim lo potan tem misel